bosku. Daripada diem-diem baik di mari, mending sokin ke channel YouTube aneh. Bukan begitu, bosku. Orangnya nyablak, tapi hatinya baik. Dasarnya lu yang bakper, bakwannya si lemper. Goblok. Goblok. Gua gak sabaran kalau pengen diarak lagi. Sebelum gue kesana pamit dulu ke puncak cinta. Sama gue kan satu galon tertembak di perumpung Kitty. Itu kemana? Mau kemana? Mau ke rumah antara, Mak. Dasar lu, tuyul elit modern. Oke, Mak. Tuyul elit perumpung, pamit dulu ya. Jangan lupa lu baca ayat kursi, nanti diruqyah lagi lu sama si otak Arab. Gue naik odong-odong aja ya. Mana ini yang dalam martabak kolor gak kemari-mari lagi? Mau kemana lu? Gue cari duit gue. Gua mau lu, nanti bocah juga. Orang gue masih baut tapi otak gue kayak orang tua. Deh, bilangin babu gue dulu mari deh. Gak takut gue panggilin. San, gak pakai lama, pergi lu sana. Naik odong-odong dulu ah. Pinjam ilmu Rosi. Gak kagetin dia jantungan. Gue anak kuda. Mereka yaki-yaki aja lu baca koran. Mata lu picak, jalan, tai lu, tuyul lelet modern. Punya nih, orang majalah anak bobo juga. Mah, buku bekas abang gue yang lompat Edda. Sekali anda Rule ente maling ham. punya mata batin nggak? Lo bisa tahu gue. Buku abang lo, gue embat. Indra gue aja ada 6. Dasar warna rambut ngandu. Goblok. Bikin Regel. sama majikan lo yang dulu. Jalan tuyul elit modern. Kecil banyak tingkahnya lo. Udah kayak orang hutan. Elek. Perang-perang bawa tongkat. Berangkat. Meluncur. Kan ayam asin. Bosku. Tuyul lelet modern. Ah, udahlah. A few inches later. Goblok. Kemana sih bogel? Ngoceh ngacil aja, pandai banget kayak tuyul lompat dia. Ketemu bos besar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek, ontara, selamat datang lu. Tanya meninggalkan luka di masa laluku. Udah, jadi ya, ada kabar apa? Duduk di sofa mahal gue, anjay. Ada telepon gawe. Ini nih. Cidori. Buset, tuyul elit. Belah kekok, mau kemana lompong?
Si goblok, udah gue cari-cari lo. Kayak ilmu goib lo, hilang lo. Bocah, keren banget kayak keras sakti. Dia mau di sini, jangan ngapet tupai. Gembira nih buat ente. Udah, dulu dah. Tiap hari sumber jengkol, pantesan mulut tuh bau jengkol. Masa lu kaku banget kayak pandai bokeling. Gajian lo nih, mana? Gue gak sabaran nih. Iya nih, gaji gue diambil. Ya, balikin duit gue. Tuhan gak tidur. Kalinya malaikat waktu kasih. Lari dulu, jogel. Dapat nomor antrian. Malaikat. Gue tiba, kebo, lanjutin mangan deh. Makin kegedean dipanggang bara api, makin kremping lo. Kamu tau nggak? Kayak butiran debu. Seperti mantan yang menyakiti diriku. Banget. Tuyut elit modern lo. Gue sliding juga lo. Ambil barang kita. Ayo. Kejar dia. Jalan tuyul. Hah? Capek gue dari tadi. Juga gaji di luar. Si bocah duit mainan. Yang baik, buang yang buruk. Zaman boleh berganti, budaya kudu lestari. Orang lo bangga-banggain, budaya luar lo aru-aruin. Apa ya, jamet tuprek, lepet lo.